Hadirin para undangan, para masyayikh, mustami'in mustami'at rahmatullahi alaikum. Tibalah saatnya pada acara yang ditunggu-tunggu kita bersama, merupakan acara yang keenam, yaitu Mau'izatul Hasanah bersama doa penutup yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Khalil Yasin, M.Pd. Beliau dari Kabupaten Bangkalan. Harapan mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah dan dapat menghantarkan kita sekalian ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan demikian juga dari kami sebagai pemandu acara, bilamana ada hal yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang tiada batasnya. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit taqwa. Wa qala aidan, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Fauzan Lailur Rahman, Lc., sè dhâri Palakpak sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kiai Haji Dofi Khalil, sè dhâri Bulangan Tèmor, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Syamsul Arifin, Pakes. Ajunan Raden Kiai Haji Mahsus Mursyid, Bulangan Tèmor. Tor jhughân ta' kalèp, ajunan sè molja Raden Kiai Misbahul Munir dhâri Bulangan Haji. Tor jhughân ta' kalèp, ajunan sè molja Raden Kiai Khalilur Rahman, sè dhâri Kelompang. Bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong secara istimewa, pemangku dhisa Bulangan Haji, hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Ahmad Zaini, Sahibud da'wah wa sahibul manzil. Sahibud da'wah wa sahibul manzil Kiai Rafiqi beserta seluruh jajaran majelis keluarga bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi tapangghi sareng para kiai, sareng para ghuru dâlem kabâdâ'ân adzikir. Samoghâ'â parpangghiyân saè kadhi ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan pagghuna apolong saè, pagghuna ta' asapèsa sareng para ulama, sareng para ghuru sampè' dâ' ka akhèrat. Sehingga sadhâjâ sè hadir ka'dinto dhâddhi èssè-èssèna sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara halal bân haram, antara jhubâ' beccè'. Tadâ' laèn pangarep, samoghâ'â kalabân bânnya' nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi kalabân shalawat, kaulâ bân ajunan termaso' dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèngè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Acara kasempatan mangkèn ka'dinto bâdâ empa' acara ègabung dhâddhi sèttong. Sè partama, acara haul. Sè nomer duwâ', Isra wal Mi'raj. Sè nomer tello', tasyakkuran musholla dan juga tasyakkuran khatmil Qur'an. Samoghâ'â acara-acara sè èbâdâ'aghi mangkèn ka'dinto bâdâ'â buwâ, bâdâ'â faidana, baik sè abâli dâ' kaulâ ajunan sè odi' otabâ dâ' ka almarhumin almarhumat sè èyaholè neng kasempatan mangkèn. Karna acara nèka tanpa dipungkiri pastè biayana bânnya', èngghi napa èngghi? Ajunan sè rabu ka' kanto mowang bâkto, èngghi napa èngghi? Mon bânnè kèng marghâ sampèyan atèna iman, mon bânnè sampèyan kèng atèna bhâghus, haram ta' kèra entar. Anu napa entar kanto? Sè'-rèsè', lep-cellep. Aslina mon lep-cellep rèsè' cek-keccekkan nga' mangkèn sè nyaman bânnè ngajhi. Apè tampè. Nampè lèanga' dâ' remma, Bu. Nampè kalambhi kan mon ojhân ètolong kalambhi sè èjemmor sambi tampè jâ mangkèn nèka cè' saè. Ta' nèng berri' rèng lanjhâng, Ka'. Berhubung orèng Bhulângan Haji nèka atèna bhâghus, makè la sibuk, makè sengka, makè paya pottrana èghibâ, makè lesso pagghun èjâ-kajâ, lako èdinggâllaghi. Tapè samoghâ'â lèngghina kaulâ ajunan bhunten, kaulâ yakin, haqqul yakin, lèngghina ajunan sa'at mangkèn ka'dinto bhâkal èparèngè sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb? Ajunan kasempatan mangkèn ka'dinto, salaèn ibadah dhibi' karna sampèyan ka'dinto bhâghellâ' adzikir dhibi', salaèn sampèyan ka'dinto maos sholawat dhibi', salaèn ajunan ka'dinto hadir ka majlis èlmo, ajunan ampon idkhalus surur. Ponapa idkhalus surur? Amaso'aghi bhunga masenneng atèna sohibul hajah. Lah, ternyata orèng sè masenneng idkhalus surur dâ' ka orèng laèn, ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èjhânjhiyaghi, "Buniya lahu baitan fil jannah." Orèng mon masenneng ka atèna orèng laèn, maka bi' Allah bhâkal èbângonnaghi roma è sowarghâ. Dhâddhi sampèyan nèka mangkèn è sowarghâ ampon èghâbâyyaghi roma, Bu. Mon sampèyan ta' parcajâ, entarè tèngghu. Bâ mon ta' parcajâ. Bhunten, mon ghâbây roma sowarghâ nèka lo' palèng ghâbây roma kanto, bânnè, wah, kodhu bâta ghâllu, bhunten. Cokop kun fayakun saos dhâddhi. Dhâddhi romana sampèyan nèka la dhâddhi kabbhi è sowarghâ, kèng dhigghâl nang-tennang, ghi. La idkhalus surur, mè' bisa idkhalus surur. Acara rajâ kadhi mangkèn ka'dinto sè palèng berpengaruh nèka bânnè sè ceramah, Ka'. Mon karo ghulâ ta' dâteng, kor sampèyan rabu pagghun ta' burung tahlilan. Èngghi napa èngghi? Mon karo ghulâ ta' entar, kor sampèyan kompak, ambu berkat pagghun tadâ'. Yâ, jiyâ kan ngala' ghânduwâ'ân. Kan ngala' ghânèttongan, Bu. Iyâ, makè ngala' duwâ' lo' pa-apa, Bu'. Jhâ' sampèyan ngèbâ ana'. Ta' napa. Mala ghulâ compo' mon bâdâ acara ro' masjid, nè'-binè' soro ngèbâ ana' empa'. Dhâddhi molèna ollè berkat pètto'. Ajâ mon teppa' kana sè kabbhi makè dhuhurra ta' ghina tana' ghulâ èngghi. Jhâ' ghellâ'. Mon karo ghulâ ta' dâteng, sè pentèng sampèyan rabu, acara pagghun sukses. Ka tuan rumah pagghun jembhâr, èngghi. Berkatta pagghun ghemmet. Ghânjhârânna pagghun, kan sanèka, Bu'. Berkat nèka kodhu patadâ'. Kator, Kèyaè. Apa napa sebab? Karena ghânjhârânna berkat nèka èkèrèmmaghi dâ' ka almarhum sè ampon tinggal omor. Mon sampèyan ta' rabu, ghânjhârânna ta' mangkat, yâ. Salana sè èng bârui. Alhamdulillah, sampèyan rabu, akhèrra berkatta èpatadâ'. Èngghi kan ghânjhârânna èkèrèmmaghi, Bu'. Sampèyan ketika hadir ka kanto nèka pas èparèngè berkat bi' tuan rumah nèka padâ saè. Sampèyan idkhalus surur. Mon sampèyan ta' rabu, bârui berkat, yâ. Èngghi napa èngghi? Tuan rumah ollè ghânjhârân. Karena ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, ketika bâdâ orèng entar manamoy, pas bi' tuan rumah langsung èkaangka'è, kadhi panjhennengngan èberri' berkat nè. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Wa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil." Sampèyan ketika palèman dhâggi', dhusana Kèyaè Rafiqi nèka èberkataghi ka sampèyan. Radulat, bi' sapè ro ngala' berkat, yâ. Ghulâ kaloppaè kakan ghi' buru dhiddhi' èngghi. Bhunten, Ka', bânnè dhusa nèka pas èkala' sampèyan dâpa' ka jhâlân fayulqa fil bahr. Sampèyan coma tokang ghibâna dâpa' ka jhâlân èbuwâng. Sampèyan bhunten ta' ollè dhusana. Kèng ngèbâ'aghi sakèng dâri bhâghussa orèng ngormat tamoy. Dhâddhi mangkèn tuan rumah dhusana tadâ', sampèyan dhusana ghemmet karna sampèyan hadir ka majelis èlmo, bân sampèyan mangkèn ampon èghâbâyyaghi tempat è sowarghâ karna idkhalus surur. Acara rajâ kadhi ka'dinto, mon karo ghulâ ta' dâteng, kèng sampèyan rabu, pagghun acara ka'dinto berlangsung, sè pentèng ajunan rabu. Bâlik mangkèn, ghulâ dâteng molaè sobbhu, kèng sampèyan tadâ' entar. Burung. Ta' dhâddhi, dhungka-dhungka rè jhâu, ghulâ 3 jhâm ka kanto makè tadâ' orèng, yâ jâ-kajâ ceramah. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. È jârâjâ pas ato'-koto', ap-sa'ap itu. Jhâjhân tako' nèng ca' kemmè ghi, Bu. Mangkana, alhamdulillah, ajunan sa'at mangkèn rabu, acara ka'dinto sukses, samoghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkèn molaè dâri tuan rumah, molaè sè sèdhâ, molaè kaulâ bân ajunan sè rabu sè tello' ka'dinto, mandhâr padâ ollè faèdah, mandhâr padâ ollè hikmah, mandhâr padâ ollè buwâ otabâ hasèl dâri acara mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, sè partama, pasèra sè èdu'aaghi ollè faèdah, torè dhimèn du'aaghi orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Ghi ka'dinto, Kèyaè Somad. Kè Somar. Kèyaè Somar sè èyakolè. Bânnè nèka, Bu', mon nèka ghi' abit. Adâ', adâ' fotona ghi. Yâ, enjâ' tako' bi' sampèyan hol Kè Somar nya, Bu'. Nèka sè matè. Mon nèka tangè ghi' nana. Mana nèka ghi' abinèya polè pola bâdâ sèna. Mana dinna' bâdâ sèna, mayu, mana. Dinna' makè ta' matè raten, kola bâk semma polè podi', mana. Nah? Tenang, ghâjâ', ghâjâ', Bu'. Ghâjâ'. Ghulâ pessen bi' ghuru. Binèttong bhâi, Cong. Binèttong. Dinah makè sèttong, kor li-bâli padâ bân sè bânnya' èko. Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng èko. Enten èttong. Ghulâ nèka termasuk tipe laki-laki setia. Selingkuh tiada akhir. Setiap tikungan ada. Setia, sekolah tidak ijazah ada. Mè' paham monyè kocèng kennèng ngèdhâ, rè, Cè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa faèdah sè bhâkal abâli dâ' ka almarhum Kèyaè Komar, Kèyaè Somar? Faèdah sè abâli dâ' ka almarhum Kèyaè Somar, èngghi ka'dinto sadhâjâ dhusana èsapora sareng ajunan Allah. Amin, ko, Bu'? Dhigghâl-dhigghâl rè sè ta' napa, dhiggi. Kan sampèyan bâdâ è naongnga. Pala becca ka dâlemman, ghulâ pala becca dhâggi' toronna. Yang pertama, èngghi ngaop-ngaop. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Mandhâr. Biyasana mon abhâreng angèn nèka ta' abit biyasana. Aslina jhâ' èkabâlâ abhâbâri' bi' ghulâ èbèrri'i panyarang nèka èngghi. Ghulâ panyarangnga ojhân, ojhân dâri tèmor ghulâ bisa, ojhân dâri dâjâ ghulâ bisa nyarang, ojhân dâri bârâ' ghulâ bisa nyarang, dâri lao' bisa. Kèng ojhân di attas sè lo' bisa ghulâ. Faèdah sè partama, hadir kaulâ bân ajunan mangkèn è acara ka'dinto, maka almarhum Kèyaè Somar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ dhusana ka'dinto èsapora. Amin, Allahumma. Aponapa sabâb? Karna termaso' sala sèttong sè bisa matadâ' dhusana manossa. Manossa ka'dinto andi' dhusa sadhâjâ. Adâ' orèng sè lo' andi' dhusa. Dhusa manossa ka'dinto bisa èsapora, sè partama, kalabân nyo'on sapora sacara langsung dâ' ka ajunan Allah. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', dhusana manossa ka'dinto bisa èsapora kalabân alako bhâghus. Sè nomer tello', dhusana manossa ka'dinto bisa èsapora kalabân ibâdâ solat lèma bâkto. Sè nomer empa', dhusana manossa ka'dinto bisa èsapora kalabân ènyo'onnaghi sapora bi' orèng laèn. Nèka padâ matadâ' dhusa. Nyo'on sapora dhibi', ta' nyo'on sapora kèng alako bhâghus, kalakowan bhâghus padâ matadâ' dhusa. Sè nomer tello' kalabân bhâjâng lèma bâkto. Sè nomer empa' kalabân ènyo'onnaghi sapora bi' orèng laèn. Empa' ka'dinto dhusa kaulâ bân ajunan padâ èsapora sareng Allah. Mè' aghuli panggungnga rè. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. Asareng, ya Rabb. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. يا رب Bâdâna istighfar Kè Rofiki wasilana. Bâdâna tahlil Kè Rofiki wasilana. Bâdâna kaulâ ajunan akompol Kè Rofiki wasilana. Mangkana ca'èpon ulama, al-wasail fi hukmil maqasid. Maka sadhâjâ mangkèn sè èmaksod tojjhuwân ka'dinto tekka hajhât sè dhâddhi wasila ka'dinto bi' Allah padâ èpakèngèng. Dhâddhi, Kè Somar èsapora dhusa, Kè Rofiki èsapora dhusa. Kè Somar bi' Allah èsabâ' ka sowarghâ, Kè Rofiki sakalowarga padâ èsabâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', dâ' sadhâjâ sè hadir. Sampèyan mangkèn tèghâ jhâng-manjheng, yâ. Aramè jhâng-manjheng, bâcca. Kan èngghi, Bu'? Tinggal jâ-kajâ. Ta' kèra sampè' lem-malem sè manjheng sampèyan. Marè pangajiân torè molè. Manjhengnga sampèyan mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, celleppa sampèyan mangkèn mandhâr èpapagghuna sampè' ka Yaumal Mahsyar. Amin. Neng Yaumal Mahsyar sadhâjâ manjheng kadhi ka'dinto. Arè sakèlan dâri cèthak, sementara sè ètèngghâ è bâbâ ka'dinto bânnè bhumè, tambâghâ. Manossa neng bâkto ka'dinto ca'èpon ulama, pellona bâdâ sè dâpa' ghân otta, pellona bâdâ sè dâpa' ghân tabu'ung, pellona bâdâ sè dâpa' ghân lè'èrra, tergantung amal, bânnè tergantung rènjhângnga. Bânnè kapan sè rènjhâng, salamet ta' takellem, pan sè pandâ' takellem, mon pas sè pandâ' takellem, ghulâ takellem bi'-dhibi'ân. Ca' ghellâ'. Arè sè dâ'-pandâ' karo orèng ngetthok, Bu'. Samoghâ'â sampèyan sè manjheng mangkèn celleppa sampèyan èpapagghuna celleppa sampè' ka Yaumal Mahsyar. Yaumal Mahsyar sadhâjâ panas, sadhâjâ apellowan, mandhâr panjhennengngan termasuk kalompo'-kalompo' sè bâdâ tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, è bâbâna pajungnga Ghustè Kanjeng Nabi. Sè laèn panas, kaulâ bân ajunan ka'dinto èpacellep. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, sè sèdhâ èsapora, sè rabu èsapora, towan romana èsapora, mangkèn mandhâr karya buwâna. Napa buwâna? Mangkèn nèka acara bâdâ salameddhân Qur'an. Mangkèn nèka acara bâdâ Isra wal Mi'raj. Mandhâr Isra wal Mi'raj ka'dinto abuwâ dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Dhâddhi acara mangkèn nèka bânnè coma acara kèng la entar ka pangajiân, kèng la hadir. Yâ bâdâ sè hadir kèng polana èonjhâng. Bâdâ sè hadir kèng polana ana'na mènta bung-palembungan. Bâdâ sè hadir kèng penasaran, polana koca' sè anyama Kholil Yasin cè' ghântengnga èko. Arapa ta' parcajâ kakè, Bu? Kakè parcajâ, engko' ta' parcajâ. Bânnè coma sanèka, tapè bâdâ buwâna. Sè partama, kalabân hadir ka Isra wal Mi'raj, kaulâ bân sampèyan atamba iman dâ' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Isra Mi'raj nèka, Bapak Ibu hadirin, merupakan filterisasi saringanna iman. Ketika Kanjeng Nabi dhimèn melaksanakan atau bi' Allah èpa-Isra, maka sahabat-sahabat nèka cem-macem. Sè iman dâ' Kanjeng Nabi kadhi Sayyidina Abu Bakar, sajân iman. Sè imanna ta' patè mantep ghârâ-ghârâ Isra, abâli kafir polè. Sè kafir dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sajân kafir. Alhamdulillah, orèng bhulângan haji ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabi, ècarètaè Isra wal Mi'raj, hadir areng-sareng, nonjhu'aghi sampèyan imanna, sakalompo' imannya Abu Bakar, meskipun ta' mungkin kualitassa, tapè saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan parcajâ, akadhi Sayyidina Abu Bakar langsung parcajâ ketika èdhâbuwi Isra wal Mi'raj. Isra Mi'raj nèka ta' maso' akal karna parjhâlânan Kanjeng Nabi nèka tello' alam. Alam nasut, alam kalangan manusia. Dari mana? Dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Nèka sè èsebbhuttaghi sareng Al-Imam Al-Bushari, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami." Dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Haram, ka'dinto alam nasut, alamma manossa. Dari Masjidil Aqsa èpaongghâ dâ' ka mustawa, ka'dinto alam malakut, alamma malaèkat. Mon manossa ta' bisa ongghâ ka langngè' sèttong sampè' pètto', Nabi Muhammad èpajhâlân dâ' ka alamma malaèkat. Dâri langngè' kapèng pètto' sampè' dâ' Sidratil Muntaha, sampè' ka mustawa, bahkan Kanjeng Nabi dâ' ka aras. Bân apangghi bân Allah è aras, ka'dinto alam lahut. Sè ka'dimma alam ka'dinto makè malaèkat ta' bisa dâpa'. Cuman parlo èkaènga'è, Bapa' Ibu hadirin, Kanjeng Nabi apangghi bân Allah è aras, bânnè Allah bâdâ è aras. Karna di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto pas ngoca', Isra Mi'raj tandhâ Allah bâdâ è attas. Buktèna Kanjeng Nabi ka attas apangghi kalabân Allah. Kanjeng Nabi sè è attas, Allah ta' bhuto, mon Allah bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Mon Allah nèka bhuto tempat, tempat nèka anyar èghâbây. Sabellum aras èghâbây, Allah bâdâ è dimma lambâ'? Nèka ta' bisa èjâwâb. Mangkana Ahlus Sunnah wal Jamaah, Kanjeng Nabi sè bâdâ è attas, Allah bhunten ta' bhuto tempat. Dhâddhi, jhâ' sampè' adhâbu Allah nèka è attas. Karna mangkèn na'-kana' dhât-ngodâdhân bânnya' nindhâ gara-gara nèngghu sinetron, ngupdate status, "Saya serahkan urusan saya sama yang di atas." Majâdhi' è attas, yâ. Bân jhâ' mon ta' èpateppa' budhu rè, Bu'. Arè masalah akidah. Kalau Allah ada di atas berarti al-mujassimah. Allah èpadâ'âghi bân ghulâ sampèyan. Bhunten. Loh, buktèna Kanjeng Nabi apangghi bân Allah è attas. Kanjeng Nabi sè è attas, bânnè Allah. Akadhiyâ Nabi Mosa apangghi bân Allah è Ghunong Tursina, "Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Mosa, bukka' sandhâlla kakè, kakè bâdâ è tempat sè soccè. Bâkto ka'dinto Nabi Mosa bâdâ è Ghunong Tursina. Nabi Mosa sè bâdâ è Ghunong Tursina, Allah bhunten bânnè bâdâ è Ghunong Tursina. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan kodhu paham bahwa Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas, bânnè Allah sè bâdâ è attas, tapè Kanjeng Nabi sè bâdâ è attas. Mon Allah lakar bânnè è attas, Nabi Muhammad mè' èpaka attas. Karna ahlus sama, langngè' bân para malaèkat iri dâ' ka bhumè, iri dâ' ka Bhulângan Haji, polana bhumè nèka ètèngghâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Langngè' bân para malaèkat anyo'on ka Allah, "Ya Allah, Nabi Muhammad paongghâ'aghi ka attas, ma'lè langngè' padâ ètèngghâ." Dhâddhi, èpaka attas bânnè kèng Allah bâdâ è attas, kèng ma'lè langngè' bân para malaèkat ka'dinto èpangghi'i bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi èpaka attas. Pon, paham ènggi? Jelas? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, aslina Isra wal Mi'raj nèka bukan satu-satunya kejadian aneh. Bânnè. Dhâddhi kalau ana' paremba'a polè. Oh, bhunten, jhâ' thong-patheng sè neggu' rè, Bu'. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ kabbhi sampèyan. Mandhâr bi' Allah budiyân maso' sowarghâ bân bi' kalambhina bhâreng ènggi. Dhâddhi tandhâ nèka budiyân. Pokok ghulâ ghu' pala bâdâ abâti'ân è sowarghâ, tokangnga sè manu terop rè, Bu'. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala salamet, amin. Isra Mi'raj bukan satu-satunya kejadian aneh. Mulai awal pertama kali Allah aghâbây manossa, Allah aghâbây Nabi Adam, aneh napa ta' aneh? Nabi Adam, oh, sarong èsèngkap dhâggi'na. Ta' ghi' kèpè'a ghâllu, Bu'. Jhâ' ghellâ', Ka', dhâggi' dhing sampèyan dhi' ghulâ sè èjhelleng, dhing sampèyan sè èsèngkap. Ayo, matan dhi' tok, padâ essèna, jhâ'. Iko. Ayo, kèpè' bâng-sèbâng, Bu'. Jhâ' ghellâ' katandhi' tako' dhing kakè sè èsèngkap. Enjâ' padâ ta' lebur, yâ. Sapa mon nyempè' takèpè'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allah menciptakan Nabi Adam. Nabi Adam èghâbây dâri tana. Aneh napa ta' aneh? Bânnè coma Nabi Adam sè dâri tana, makè rèng Bhulângan Haji dâri tana kèya. Allah sè adhâbu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri Nabi Adam dâri tana, jelas. Orèng Bhulângan Haji padâ tana. Mè' bisa ghulâ bân sampèyan adhâ'âr nasè', nasè' dâri bherrâs, bherrâs dâri padi, padi dâri tana, Bu'. Padâ tanana. Kèng ghellâ' ran, Lailur roh sè ghubâr bhâreng ghulâ, kassa' tana ghâlis. Mangkana ghântheng potè. Sè acaramah rèya tana kobi. Ella ca' ghellâ' padâ kobina bân kakè, jâ. Bâ engko' èkobiyaghina bi'-dhibi'ân cè' nyamanna, ra. Padâ rè, Ka'. Mon nèka makè la potè jâ' ghetton, Ka'. Padâ kobina, mè' potè, èpelpel dâi. Mangkana ta' heran rèng Bhulângan Haji rè mon mowana tè-potè kèng lè'èrra celleng. Ca'na nè'-binè', jâ' onjhâng kèya bahaya, jâ. Torot empa toto ka bi' ko' sè tèkakè, Bu'. Bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Jâ' la ètemmo makè nè'-kènè' ghârrâ. Yâ makè nè'-kènè' mon ghârrâ. Makè rajâ mon lemmes. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, Allah menciptakan Nabi Adam itu sudah aneh. Mon Kanjeng Nabi Isra dâri Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa ta' parcajâ, aslina kèng otekka ta' èangghuy. Èngghi? Ta' aneh. Lah, Allah aghâbây Nabi Adam dâri cellot. Nabi Adam dhâddhi. Nabi Adam seppè, akhèrra mènta bhâreng pas èghâbâyyaghi Siti, lebbi aneh lagi. Kenapa? Siti Hawa èghâbây dâri tolang roso' sè kacèr Nabi Adam. Mangkana rèng lakè' nèka roso' sè kacèr èlang sèttong, Ka'. Mè' bisa èghâbây rajina sampèyan. Dhing Nabi Adam èlang sèttong èghâbây Siti Hawa. Dhing sampèyan roso' èlang sèttong èghâbây rajina sampèyan. Sè kacèr, sè kanan nèka roso' 13, sè kacèr 12. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang roso'. Bhunten, makè la abinè empa', nèka roso' sè èlang pagghun ma' sèttong. Èngghi lambâ' ketika tolang roso' èkala', èsampattaghi malaèkat teppa' ka tembok, pas atal-talan dhâddhi empa'. Ngojhi empa' binèna. Mon èpenthongngaghi pagghun sèttong ta' bhâsa, yâ nèng sèttong binèna. Mon sè ta' ghellem abinè rowa. Èrowa binè pagghun ta' endâ', ajhu dâ' remma, tolangnga panè penthongngaghi pas èkakan kocèng juwa. Mangkana tadâ'. Enten cercer ghulâ rèya. Iyâ, cangkowan, Bu. Iyâ, mon sampèyan rèng beccai bâbâ makè akemmè manjheng ta' peddhâng. Mon engko' mon akemmè dinna' ètemmo, iyâ la akanjheng mon ta' ngencat kemmèna kakè jhâmarèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon sè ta' lem abinè, jhung ara èkakan kocèng tolangnga, Ka'. Mangkana mèlè ta' èkakan kocèng, dhuli abinè, dhuli abinè. Padâ kakè sè ghellâ', Bu. Dhuli alakè, dhuli alakè, Lè', sè ghi' ta' alakè, jè. Palèng kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ, ma' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah menciptakan Nabi Adam dari tanah. Allah menciptakan Siti Hawa dari laki-laki. Bahkan Allah menciptakan laki-laki dari perempuan. Pasèra? Allah menciptakan Nabi Isa dari Siti Maryam. Allah dâbu, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam. Khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Ah, kor la apal makè fayakun atthot. Ètembhâng ta' apal sakalèyan, oh iyâ. Isa itu dicipta sebagaimana Allah menciptakan Adam. Adam dari tanah, Allah dâbu, "Kun fayakun." Begitu juga Nabi Isa diciptakan dari seorang perempuan, Siti Maryam, ta' toman ètengalè rèng lakè'. Siti Maryam, ta' toman èseddhing rèng lakè'. Siti Maryam, ta' toman alakè. Ngandung, Siti Maryam bercerita, mengadu kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, bagaimana saya hamil sementara saya tidak pernah berkeluarga?" Apa jawaban malaikat Jibril? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha', idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." La cokop ngapallaghi fayakun atthok bi' sampèyan. Dhâddhi règhi molaè dhi' kanto sampèyan apa ollèna? Fayakun. Faya. La karo kun fayakun atthok jè. Kalau Allah berkehendak dengan kun saja, fayakun, maka jadilah. Kun, jadilah engkau. Fayakun, maka dhâddhi. Jhâ' heran, Siti Maryam di luar nalar manossa, ta' alakè ngandung. Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. Bhângkalan. Bhângkalan. Mon Mekkasân tadâ' bhidhâna. Dhâddhi, yâ, sèna alam, Bu. Bânnya' sè nèndhâ è Bhângkalan ètanya'aghi, "Mè' ngandung, Lè', jhâ' ta' alakè?" Nyambit, "Tao, Bu, ngarang ko' nèndhâ Siti Maryam èko." Can malaèkat jhâ' por-pora colo'eng lè ko. Lalu Nabi Muhammad Isra dari Mekkatul Mukarramah ke Baitul Maqdis Palestina. Aneh, aneh. Tapè mon orèng ta' parcajâ Isra, ka'dinto justru tidak menggunakan akal. Bagaimana tidak percaya Isra? Sementara keanehan bukan cuma pada Nabi Muhammad. Nabi Adam aneh, Nabi Sis aneh, Siti Maryam aneh, Nabi Isa aneh. Anapa ketika Kanjeng Nabi terjadi keanehan semuanya menolak? Kèng ta' kabhârengan hidayah sareng Allah. Alhamdulillah, orèng Bhulangan Haji iman kabbhi, hadir kabbhi, mandhâr ka'dinto tandhâ ajunan kèng salameddhâ. Allahumma. Isra Mi'raj nèka, Bu', dâri Mekkah dâ' ka Baitul Maqdis, Palestina, itu jaraknya 1.200 kilo. 1.200 kilo nèka mon noro' pesawat 2 jam. Mon noro' mobil 2 arè 2 malem. Sepeda engkal 4 bulân 10 arè. Mon ajhâlân soko sataon satengnga. Mon arangka' 2 taon. Mon aghârsot matè. Jhâu ta' jhâu? Jhâu ta' jhâu? Tapè bânnè ngangghuy akal, ngangghuy iman kaulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi bânnè malampa dhibi', èpamalampa sareng Allah. Mongkèng èpajhâlân bi' Allah, adâ' sè ta' maso' akal. Pas terros, Kanjeng Nabi ka'dinto èpanèngalè tempat sè anyama sowarghâ. Ternyata sowarghâ nèka èssèna sè palèng bânnya' orèng Bhulangan Haji. Amin, kotè. Sowarghâ ca'èpon Kanjeng Nabi èssèna orèng Bhulangan Haji kabbhi. Amin, Allahumma. Mè' èpangghi, karna èssèna sowarghâ nèka rata-rata orèng malarat, rèng mèskèn. Hahaha, dâ' remma kakè, Bu'. Jhâ' palanjhângnga ghellâ' jâdiyâ kè, bâ, kèng rembi'è la' dhiyâ kakè. Orèng Mekkasân, rèng Bhângkalan, Sampang, Sumenep nèka rèng malarat kabbhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Orèng soghi nèka andi' pabrik 8 bigghi', andi' hotel 40, dâi. Andi' saham 80 triliun. Kaulâ bân sampèyan palèng eppol la andi' mobil, palèng la roma tingkat. Nèka mon èbhândhingngaghi bân orèng sè ghi-soghi kelas Jawa Timur saja, kaulâ bân sampèyan orèng malarat. Tinggal makè malarat, sè pentèng kaulâ bân sampèyan sè èpangghi bi' Kanjeng Nabi è sowarghâ. Amin. Kanjeng Nabi saamponna mangghi è dâlem nèka orèng Bhulangan Haji, Kanjeng Nabi pas adu'a, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, paodi'aghi mèskèn dân kaulâ, pasèdhâ'aghi mèskèn, bân papolongaghi bân rèng Bhulangan Haji sè kèng mèskèn. Amin, Allahumma. Nèka du'ana Kanjeng Nabi, adu'a mèskèn odi'na, adu'a mèskèn sèdhâna. Nèka Kanjeng Nabi sè adu'a partama kalè. Pola sampèyan ngamallaghina, insyaallah mandhi. Mon ta' ngalto' bân sapèdana, yâ. Rèng adu'a soghi tèghâ ngabuk ta' soghi. Saamponna tèngalè sowarghâ bânnya' orèng Bhulangan Haji, nèngalè naraka sè palèng bânnya' orèng binè'. Bukan, tapi yang paling banyak di neraka itu perempuan. Iyâ, bânnè rèng binè', kan? Kèng bânnè rèng kanto, rèng Amerika. Amin, Allahumma. Ca'èpon ulama, Bu', ketika è naraka sè palèng bânnya' orèng binè', ta' menutup kemungkinan è sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng binè'. Dhâddhi bânnè pas nè'-binè' ka naraka, kè'-lakè' ka sowarghâ, bânnè. Polana ommat Nabi Muhammad nèka lakè' bân binè' bânnya'an binè'. Mangkèn WHO mencatat, laki-laki dengan perempuan sudah 1 banding 5. Dhâddhi mon terro cokop, parèng lakè' sèttong abinè lèma'. Pola bâdâ adaptar korang tello' engko'. 1 banding 5 mangkèn, kata WHO. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ta' osa WHO, ghulâ dhibi' nèka bân sakanca'an ghulâ è pondhuk, nèka ana'na binè' kabbhi, Bu'. Ghulâ andi' ana' duwâ' binè' kabbhi. Kanca ghulâ telpon sè pontianak, "Sudah lahir?" "Sudah." "Punya anak?" "Heeh, perempuan." Sè è Kalpinang bi' ghulâ telpon, "Sudah lahir?" "Lahir, Ustaz." "Sudah punya anak berapa?" "Dua." "Dua?" "Dua." "Anaknya berubah?" Parobah maksudnya. Apa bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah jiyâ. Haji, saya mampeyan bang, nyala'aghi ta' tao. Padâ ta' tao neng-enneng. Madhurâ nèka bânnya' sè tadâ' bahasa Indonesiana. Salah satunya parobah. Apa? Ya berubah jiyâ bahasa Indonesia. Nyapo', nyapo' jiyâ tadâ' bahasa Indonesiana. Apa bahasa Indonesiana nyapo'? Nyabut, nyalèp. Judhu, judhu jiyâ tadâ' bahasa Indonesiana. Jodoh. Dâ' iyâ, engko' mon pècèddhessa ghu judhu, Lè'. Kè mon ka kakè, wah, judhu nyaman. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh, dâ' iyâ. Makè ngapècèt ngandung kakè. Ajâ dâ' bhâsa binè' kabbhi ca'na ghulâ, ya Allah, tandhâ akhir zaman. Jhâ' ghulâ andi' ana' duwâ' nèka lho, binè'. Padahal ghulâ sè aghâbây la aghâbây lakè'. Ongghuwân, la kan bâdâ carana, Bu', ca'èpon. Mon terro lakè'a, ongghâ di kanan, toron ka kacèr. Kan èkowa? Nèka ana'na lakè', ghulâ la ongghâna di kanan. Kèng toronna kaloppaè. Cacerrèng. Kaloppaè temmo sobbhu. Temmo. Adhu, kèng mon ngandung jhâ' dâ' iyâ tako' rèng bilâ adhu, adhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di surga paling banyak pasèra? Orèng, è naraka paling banyak orèng binè', rèng binè' lowar, ghi. Mon rèng binè' Bhulângan Haji, bhunten, Ka'. Mon rèng binè' Islam ta' kèra maso' naraka, ghi. Jhâ' rèng binè' nèka bânnya' ghânjhârânna. Anapa? È ro'-po'-compo' sampèyan nèka ta' andi' kawâjibhân, Bu'. Sampèyan alako kèng nolongè sè lakè'. Mangkana sampèyan nèka ghânjhârân kabbhi, tèngghâl pahala, Bu', ghi. Ghulâ salalu ngabâlâ è man-ka'emman, rèng binè' è lem roma nèka tadâ' kawâjibhân. Mon rèng binè' alako, sadhâjâ lakona èghânjhâr sowarghâ bi' Allah. Amin. Anapa sabâb? Rèng binè' alako è compo' nèka nolongè sè lakè'. Atana' sè wâjib rèng lakè', bâ-kombâ sè wâjib, ra-kora sè wâjib, sapowan sè wâjib, rèngkessan sè wâjib, ngater ana' sè wâjib, bâ-kombâ sè wâjib, nyosowè sè wâjib. Arapa mè' èobâ kakè, Bu'? Ca'na sè binè', "Katona tang lakè' èghibâ lè ngèdhing kopèng aè, ko'." Cek, tes, satu, dua. Teh satu, kopi dua. Sènga' YouTuber, jhâ' bherri'i judul, "Mik Kakè Holil matè," jhâ' dâ' iyâ. Nèko bâdâ tang mik sè matè lagi. Pon, mon abahas masalah hokom, Ka', pèrengngaghi. Baca. On. Aslina, Bu', aslina. Mon abahas masalah hokom, ghi, mon abahas masalah hokom, makè nyosowè ana' nèka sè wâjib bânnè rèng binè', Bu'. Paham? Pon, secara hukum fikih, tanya'aghi ka bâgiyânna kèyaè. Nyosowè ana' nèka sè wâjib bânnè rèng binè', tapè rèng lakè'. Artèna napa? Mon bâdâ orèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', ca'èpon hokom fikih, maka embu' nèka ta' dhusa. Mon bâdâ rèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', embu' nèka ta' kalèro, karna tanggung jawab nyosowè nèka bâdâ è bapa'. Mon sè binè' ta' endâ' nyosowèn, maka sè lakè' wâjib nyarè rèng binè' laèn untuk nyosowè ana'na. Cocok, kèko. Napana sè cocok? Ngara nyangghuy rowa abinè polè, Bu'. Langsung cocok. Bhunten, bânnè abinè polè, majâr orèng binè' laèn. Langsung cocok. Setuju. Sanèka, sanèka, Ka'. È dâlem Islam, biyasa orèng èsosoaghi ka orèng laèn nèka biyasa. Kanjeng Nabi nèka nyoso partama kalè dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binè'na Abu Lahab. Nyoso sè nomer duwâ' Siti Halimatus Sa'diyah. Dhâddhi è dâlem Islam, biyasa orèng nèka èsosoaghi ka orèng laèn nèka biyasa. Majâr orèng binè' laèn untuk nyosowè ana'. Paham, Ka'? Bu', paham, Bu'? Dhâddhi rèng binè' ta' nyosowè ana' nèka ca'èpon hokom fikih. Bhunten ta' kalèro. Sè lakè' sè andi' kawâjibhân nyarè orèng binè' laèn majâr untuk nyosowè ana'na. Otabâ, mon bâdâ rèng binè' nyosowè ana'na mènta bhâjârân ka sè lakè', sè lakè' wâjib majâr. Ka'dinto sacara hokom fikih, karna kawâjibhân nyosowèn bâdâ è orèng, mangkana è lem Islam nèka bâdâ mahram nasab, bâdâ mahram musaharah. Napa mahram nasab? Mahram ghârâ-ghârâ keturunan. Bâdâ mahram musaharah, mahram ghârâ-ghârâ mattowa. Bâdâ mahram rodho', tarètan ghârâ-ghârâ nyoso. Bâdâ embu' rodho', dhâddhi embu' ghârâ-ghârâ nyoso. Pasèra orèng lakè' nyoso ka rèng binè', mon nyosona dâpa' lèma kalè? Tinggal. Hahaha, dâ' remma kakè, Bu'. Pon. Dhâddhi è lem Islam bâdâ mahram rodho'. Napa mahram rodho' nèka? Tarètan sosowan. Pasèra bâdâ orèng lakè' nyoso ka rèng binè' sampè' lèma kalè nyosowan, nyoso lèma kalè, maka nèka dhâddhi mahram rodho'. Sè kènè' dhâddhi ana' rodho', embu'ung dhâddhi embu' rodho'. Ana' sè binè' nèka dhâddhi tarètan rodho'. Sè penting saratta sè nyoso nèka ghi' ta' omor 2 taon. Mon sè nyoso omor saghâmè'. Saghâmè' bulân, Bu. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Mon saghâmè' bulân kan lebbi 2 taon, jhâ' lebbi sabulân. Karna 2 taon nèka 24, Bu. Dhâddhi mon sè nyoso omor saghâmè' bulân, nèka ta' dhâddhi mahram. Ana saghâmè' taon, ya. Dhâddhi sampèyan nèka, Bu, ghânjhârân kabbhi. Insyaallah ta' kèra sampèyan sè è naraka. Amin. Karna sampèyan è compo' nèka kèng abhânto lakè. Èngghi napa èngghi? Abhânto ta' abhânto? Bânnya' ta' bânnya' ghânjhârânna? Sampèyan atana' ta' wajib, massa' ta' wajib, ghuring jhuko' ta' wajib. Kawâjibhânna sampèyan coma sèttong è dâlem roma, ato'at ka sè lakè'. Ta' wajib atana', ta' wajib amassa', ta' wajib alako, coma wajib ato'at. Dhâddhi mon sampèyan wajib ato'at, mon ca'na sè lakè' soro atana', dhuli mangkat. Iyâ. Hahaha, iku. Ya, kanthi hokom rè, Bu. Ma'lè bâdâ ollèna. Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Bân samoghâ acara mangkèn ka'dinto bâdâ buwâ sè èghibâ cekka' ka compo'. Ponapa? Ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Amin. Amin. Sehingga mon la bhâjâng nèka èjâgâ, insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng salamet. Mon la bhâjâng nèka èjâgâ, insyaallah kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng bhâjjhrâ dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sènga', jhâ' tinggal, Ka', mon saanyama bhâjâng. Ruwet nga' napa, sossa nga' napa, sakè'a nga' napa, bhâjâng ka'dinto ta' ollè ètinggal. Tong-sèttong ibadah sè ta' ollè ètinggal dâlem kabâdâ'ân napa saos coma bhâjâng. Ibadah sè laèn ollè ètinggal dâlem kabâdâ'ân tartemto. Apasa ollè ètinggal mon sampèyan musafir, qodho'è bulân Syawal. Pasa ollè ètinggal mon sampèyan sakè' è bulân Ramadan, qodho'è bulân Syawal. Pasa ollè ètinggal ta' apasa è bulân Ramadan mon sampèyan ta' kowat sè apasa'a. Towa omor 90, apasa'a ta' kowat, ollè ta' apasa. Qodho'è bilâ? Qodho'è bulân Syawal. Jhân ta' kowat, jhân towa. Bisa pasa'an bilâ towa. Maka mon untuk orèng towa nèka lakar ta' wajib pasa, sè wajib nèka majâr emmot. Dhâddhi bâgiyân bâ-ambâ nèka sè ta' bisa apasa pola andi' kompoy nyamana emmot bâgi ka ghulâ èngghi. Oke, ta? Kèng mon bhâjâng ta' ollè tinggal, Ka'. Mandhâr acara ka'dinto buwâna bisa èkasango. Bhâjâng ghulâ bân sampèyan ta' ènthèng bisa ajâ-ngajâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Terutama sobbhu. Kèng mon nèka insyaallah nèka kalompo' jâgâ dâ'-adâ', ta' èngghi, Bu? Mangkana sampèyan sobbhu mon ngèdhing, nèka jhâ' abhâjâng kadhibi'. Mon sobbhu sampèyan ngèdhing dâlem kabâdâ'ân adzan, sampèyan jhâ' abhâjâng kadhibi'. Sè lakè' èntarè, ghurdhut sarongnga, jâgâ, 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 dè. Insyaallah jâgâ ongghu rèya. Akopa, Ka'. Iyâ, mon kakè sè nyagâi. Iyâ, tanggung jawab. Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Ko' cè' panèna bhântang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna korang? Mon orèng ma' ta' èbâghi toron. Nah, dhâddhi mon ojhân saarè ghulâ rojheng-manjheng ta' bu-ambu dinna' rè, dâ' iyâ. Otopa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghân. Ghulâ kala' manjheng, Ka'. Kala' manjheng sampèyan nè polana manjheng kabbhi, dhâddhi ma'lè imbang. Mon sampèyan bâcca, ghulâ ca'-bâcca. Ghulâ ka manjheng abit ta' kowat, asli. Tabra'an ghulâ rè buk dhimèn. Dhâddhi sè kacè nèka ta' bisa èdâpa'aghi, kèng polana sampèyan manjheng ma'lè padâ semangat, padâ manjheng kèya ghulâ. Ghulâ manjheng abit nèka ta' kowat. Toju' abit ghulâ ta' kowat. Kèng mon pang-tapangan abit. Ah, ghâr bâdâ langghânna mon kadhibi' ta' lo-nyèlo èngghi. Dhâddhi mandhâr bi' Allah padâ ètolès ghânjhârân, padâ ètarèma amal bhâghus, padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Amin, Allahumma. Kè Somar bi' Allah èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Kè Rofiki bi' Allah ètarèma dhusana bân èghântè'è biaya sè èpakalowar kalabân ghântè sè langkong samporna. Amin. Ajunan sè rabu sadhâjâ bi' Allah èpadhâddhi orèng samporna dhunnya akhèrat. Ajunan sè hadir kèng dhemmi nyampornaaghi acara, ghârâ-ghârâ sampèyan rabu acara mangkèn sukses makè jân-ojân. Samoghâ sampèyan èpalanjhâng omor sè barokah. Sè hadir èparèngè na' poto solihin solihat. Sè hadir sadhâjâ mandhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli-ahli sowarghâ. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi'. Ngèrèng pas totop kalabân du'a èngghi. Oke, ngèrèng pas totop, Bu. Èpakon tutup, aslina compo' lo' toman notobhân, tokang bukka' ngetthok ghellâ'. Pangajiân, Bu. Tokang bukka' bân patè'. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا وما تصدق أهل هذه البيت هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروقي صمر وأصوله وفروعه وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين. اللهم اجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران. وببركات هذه الجلسة اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل السلامة في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى، والحمد لله رب العالمين. Sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ kakalèrowan, bâdâ kasala'an, nyo'on sapora sè tadâ' bâtes, Bu'. Tako' bâdâ bhâsa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin, Allahumma. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.